she wante nang pei yang ngao hatüo mei mei lok. 15 wang ha jo. 15 wang ha jo. Hatüo shing yapa. Hatüo tai. Hatüo shing shipu. Hatüo pha hangke. Moilan te anmei. Anmei. Revival hipak me, yopnok te peipu-a sita ngai phei. Sound yong wong nange jim kema hei, Kahwange toiling kelak. Hüyangpoi sita nyak-a jute mongshang phei. Hüyange ngaoyapoi, jane yepu wong yenang ne meang ma. Ünu kahshih-e temante nao pha kelak tüokhei me, khümjing te peipu moilan. Moilan, lokkha leipu me. Kahwang üjao yaha teman phe omlak jingne wongnang, teman meitam yahlak jingne ngangkei-o she hatüo itamnang. Moilan jamshe jam yong ha. Yongyange tao teman phei Kahwang ngao ilak, hüyange moilan jamshe yoppu hipak yayange lokkha lei wanglak. Tüokhei me chingmei lam linge. Yaha hingao ngohpulan. Hem woilak jingne hingao ngohpulan. Hatüo nang me ngohpu hingao-a nange sak keshinpu yeji. Kahwange phapu ngohnang. Üme hingao ngohnangki she nange shing okkon meang ma. Jamshe yoplak jingne shishao ite ngaikei. Hem woilak jingne hingao ngohpulan, yaha hingao ngohpulan, shishao ite ngaikei, teman jamshe yop peipak ya wanglak jingne. Taowe Kahwang ngao i ngohwante, man peipulan peilak jingne nan pheng tamnang. Nang khümjing me, nyih ja winpu-a ülao nyoi jing haja phei shemeipupa. Ümeng me ngohlei ma taowa, Kahwang nok tata yompa ne, mengha pei hangjingne, Youngwanpa Kahwange wanghi, hüyange ri, iye mongngampu hei, yinonpu angtamnang, aoyin ütinglak-e kem, toimei hanghi teo iye tik-e yeang. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang, Kahwange teman jingne wanghi hüyange ri, hüyange i khümjing me, ngohpu-a ülao nyoi jing, ngohtepu nyoi me, nyih haja phei, nyei ngoh phei-a, khümjing me khunta ja ngohpu hatüo shemei. Tüo jingne, aoyin khümjing tatan onge ngoiteki, moilan Kahwang te minyong phalak. Iyangpu kih-a lokkha lei tailak jingne hatüopa khümjing, Kahwang nang üjao yaha ma tampha she, hüyange hatüopa lokkha leilak jingne yoppu kahtalan, she te, üjao yaha toiling tampha-o she, wong yu moilan jamshe yop peipak ya, yoppa. Hallelujah. Yasha yale, yasha yale. Nang wangdang shokpala yukei. Nang wangdang tatan yepkei. Hatüowa jao khümjing te wangdang shokpala yu tampha. Nang pu jao yaha ngan mong shokkei. Nang wangdang shraplan shokkei. Hüyange khongkümpu te nang jao yaha wet hawai tampha. Hatüowa khümjing-a nang khümjing. Hatüowa khümjing-a nang nok. Kahwang nang teman phei omkei. Kahta ja te noi, ünu kahshih-a pokono ne ta tamkei. Nazareth me ngohpu Jesu Khrista, nang hatüo nyoijing me yukei. Teman-e local lei tawante ünu kahshih yahap, aohi tüo pokono ne ta tamkei. Aohi tüo pokono ta tamkei. Ütingpa nang üjao yaha kaiye win waipa. Ütingpa nang wangdang shongpalan yukei. Hatüo nyoijing me teman phei nang kei. Ütingpa revival yah oklak jingne mongjang yaha ipa tampha. Ütingpa revival yahlak jingne yaha me tim tao yaha shong tampha. Sha-a, hatüo khümjing me, nang wangdang tatan ipyange ongyange, nang min me local lei wante, nang üjao yaha nang wangdang shongpalan teman phei omkei-o she. Wangdang me ngohpu üyin Kahwang yakte, Nazareth Jesu min me wong üla yu yoppoi, tüolan-e sheopa nang mong-a yeo. Amen. Wangdang jing me ngohlak jingne. Müktishiwa Jesu phei nang jingne ngohlak. Yashan yali yangu yango. Yeshe laiya yinge kalak. Wipalan phei shepe sha ngohlak. Hipa moi kaki. Hatüo kahtok me mongto. Hipak lawa ye Kahtok ja ne meng tampa. Toman yin tampa. Hi, hi. O Youngwanpa toman yin tampa. Hatüopa jini pang me. Toman kahtok missionary kahtok ja ne meng tampa. Toman li Aoyin aoshin meihi ime yaha me to nyai ngohnangki. Nazareth Jesu Khrista min me jao tamnang. Hüyange nang mepu wong üla moilan tang me shoke tam shi. Hüyange wong yenangpulan Kahwang nange sam pei yaha me wong nange tampha. Hüngao üla nange aoyin te pha teki Kahwang nang te minyongpu phapoi. Hüyange nang min me jao tamnang. Hüyange topu taitam üshei me nang müktishiwa tam oklak jingne she. Hüyange tia yelakpa nang müktishiwa tam me teman hemlok hemleipu me Kahwang nang om ngohyangki. Topu taitam üshei-o nang om kelak she ütinglakpu yong phei phanpha yopnang. Tüolan-e shopa nang monge yeo. Amen. Moilan te ünmei. Yaha shiloi tama, lokaleipu woipu worship team lante mongmei yahnang, hüyange Kahwange numan üyin toishao yelakpa moiman-e tamshi. Jente wangshim phei i shia, taipu teman phei 2026 KBCM Revival Speaker, hüyange jente wangshim phei i shia ahngpu Reverend Nyumba me woiyange, Konyak ka Christian kahtalan, aoshinne teyao, üjao khümjing yame aoshin pei teki, moilan te mongmeiye pone yahpu wangne hatüo ngao jaiye tamnang. Teya teman, yoppe kümpu, taitam, Kahwang teman phei omlak jingne she tao üjao lai hatüo kih-e inang. Psalms number 119, 1 to 3. Tao lai hymn number 119, 1 to 3. Aoyin üyin lamnyu me ta yetao. Youngwanpa ngaokhüm kih-e aoyin üyin ngoh. Iman mongmeilak. Aoyinne i ngaokenglan jon. Hüyange iman mongjang üsheiye i yam. Iman mongmeilak. Iman-e yeshupu yeling. Iman Youngwanpa lamnyu me kemnang. Hatüowa Kahwang üjao lai ngao ngohnang. Ya, teman-e jone tailak, taitam, taowa hatüo kih-e inang, taitam number 3 ngohnang. 22nd March 2026, hatwok ya, hipak 5 PM. Chongnyu Nyanao Manpo, Associate Pastor. Number 1 me, Toiwange Yoplak Pajai Longna, ex-pastor. Number 2 me, Hemloklak Shaoshanyulan, in charge, Associate Pastor Women. Number 3 me, Konyaolak Speaker. Number 4 me, toitam me, Ükhunge Yope Yalak she, teman, teya jone tailak taitam hatüo kih-e ngohnang. Tüokhei, teya yoppe kümpu taitam, Kahwang te wongyuwe yoplak jingne she teman phei ex-pastor pa te hipak epa tamnang. Kahwang yop kening. Üjaopa, üjaopa, üjaopa üyin Kahwang. Yoppe tanpu tüopa taitam. Nang shaoshanpa ümyange teya i taitam nyi shepupa teman linge taipu ngohnang. Hüke linge tailak jingne timpe tapu ngohnang. Hatüo hipak me üyin phapa, üjao Kahwang te üwangne minyongpu phapu ei. Taitam me aoshin kahtalante, chongnyu woiyange linge tailak jingne she meitam püke pha ngohnang. Hatüo üsheiya, Kahwang nange shingyang ngohnang. Timpe ta peipu taitam tokte, wangdang üjao yaha nang yelakpe ümyange, linge tailak jingne she, nange yelakpe lam woi pha. O üjao Kahwang. Ünyei ne, KBCM Christianlan, tenyih tüopa, revival hipak üyong ja, tüopa, service me, nyüowe lei peipu yo me, mia hangke nyüowe lei. Tüote wangang ngoi tamme teya-o, nyüowe tamlak jingne she, aohipa nang shaoshanpa timyange ngohnang. Timyange ngohpu tüopa, ngaolan tamme hanwante. KBCM memberlan üsheiye. Woili phayange aoyo jaine tatam. Yong meiye ta yeleiye, lu ta yange, Kahwang ngao shinge yahyange, yoi nying nying te, yoi üyin püm jingne, yoi nok noksa jingne, linge tailak jingne, hüyange ütinglakpu üyong phei, teman, shippe sha linge oklak ne. Ngoikülak juwan hipak, hangkipu juwan peilak-e, tüolan üshei me. Yelakpe Kahwangpa nang mongha ütam me ngoh oklak ne, nang ngao jaine tam pha. Aohe-o ükeng me yanne tatam, wangdang Kahwang. Nang ngao pha ja nehoi yahyange, nang moiman üyong me yan oklak ne. Tonyaipu yaha meang khongkümpu Kahwang nange, yah teyange, nang üjao yaha yelakpe, teman phei ompu ngohne tam pha. Woili phayange kahta ja nehoi shote ngohne tatampu. Woili phapu yaha yah teyange, Kahwang üjao yaha üngan wonge. Teman shotpu shotjing me, teman mongjang me, üyin püm me, Kahwang nang üngan wong-o me, jai yahlak ne nange lam woi pha-o she. Tia tempu taitamlan me, meitam pükke pha ngohpalan, ja phei me ja she linge taiwante. Wangdang Kahwang nang müktishiwa tamme linglak ne, nang shüpshe üyong teman phei om pha-o she. Üyin Kahwang te phanne phayange, Nazarethpu Jesu Khrista min me yoppu-e, teman üshei jingne she Üpa nang mongmei yo. Amen. Tia jone tailak taitam, Kahwang te phanne pha wongyuwe yoppe tampupa, ex-pastor pa, yin toishao te Kahwang yelakpa moiman-e tamshi, sa-a taitam te man taipe teman phei wongpong ngao ilak jingne she Bumeinok secretary te hipak epe tamnang. Jinte wangsham hüyangpu teapu taitam jongnyu, speaker, üne camp director woiyange jeme ngohpu Christian ümeilan, wongpong ütam ngaolak jingne tao hipak yahnang. Tia KBCM Christianlan shangat she jimpu ngeyange jamloi Bumeinok shotjing min me mongmeipu ngaolan jaine tamnang. Ngainyih, üne ngaiya ünpong, youth service üne ngaiyapu taitam lüm toyang ngohnang. Tüokhei, tiapu phei noi shangat she jimlak jingne, manpei okpu yoi, yupi chingshim, shimnyu iha, shempa ihalan te-o ngaolan phakei-o shepu, hatüo ngaolan jaine tamnang. Üne hatüo revival taitam me, ngaiya ünpong khonta nyip me youth service ngohlak, youthlan jingne service ngohlak. Tüokhei, youthlan sheyongpu nanjing pei yenang, nyupalan kaiye, hayimlan te ngaiyapu taitam omlak jingne, ngaolan pha shi-o she, hatüo ngaolan-o yelakpe jaine tamnang. Yopnok yane, tiapu yopnok yane. Menyih üne tenyih mong me, nokte nuwe tewailak jingne kem ngohpu, shaoshan nyupalan ching me lam linge, kenja, teman taisheng yahyange yahlak ngohnang, yoppe kempu hipak yah-e, tüokhei me. Tonya yahpu ching me lam ling kenjapu jingne lak tan kei she, yoppe taopu phei tao jaine tamnang, üne. Mon town-a jamloi yongnang, KBCM noktanlan jamloi pangnang tüo jingne. Yong shangnyak-e 100 groups ngoiye, noktan we tewaiye, menyih tenyih mong me kem shipu, hüyangpoi hipak yewangpu jingne, cover up ne yemengpu, noktan te yengoi kapu ütam toyang ngohnang, tüokhei ching me lam linge numan mongmengpa yetaipe, okpu shinne. Ward phi mepu yoppu committee chairman secretary lante, üne associate pastor lan, deacon lan, üne Bumeinok staff lante, tinok teman pei jao shepu ngaolan phayange, ngainap üne ngainyihpu mong me, okpu shinne, numan phei yoppu hipak yahlak jingne, teman tamyang ngohnang. Tüokhei mongpa hi mengpe, ngaolan, nok teman ngoipulan ngaolan mamshe, shotjing te ngaolan phakei-o shepu, yoppe taopu phei tao ngaolan jaine tamnang. Thank you. Wongpong hipak me, hanghipa wongpong ngao i, tamyah pei ükhonge yong meiye jai yahnang pei she, monghüm me tainang. Taitam te lei iya, number 2, hemloklak shaoshannyulan in charge, Associate Pastor Women, sai mante hipak epe tamnang. Taitam me monghüm me phapu kih-e, shaoshannyulan-e, Kahwang müktishiwa tamme ünyu, ükhong hongli tamme, yonge, hemwing ümei loke tampu te, numan üyin hüyange toishao te, Kahwange yelakpa moiman-e tamshi. Sa taitam me ngohpu kih-e number lüm me konnyüolak speaker she ngohnang. Teman moilan-e, teman tenyihpu speaker teman te hanghipa ngao yapei hatüo jai yahpu kaiye, teman yoi üyin, hüyange yoi noksa jingne she moiman-e menge tamkelak she. Aoyinne ütinglakpu phei peinang teman moilan-e, yaha na hüyange mongjang eppu phei teman moilan-e, Kahwang ngao jaipu hipak ngoh ha-o she hatüo i tamnang sa-a, Kahwang ngao yah peilak jingne she speaker te hipak pha tamnang. Wangsham haopu teman phei, tiapu jongnyu nyanao Manpo, Associate Pastor, KBCM. Ünyu tüome pei ngohpu Christian ümeilan, yelakpe tia i nyishupa. Hüke taitam Kahwange temante moiman-e tampu jingne she Kahwang te minyong pha hüyange, tia hatüo me rational kahtalan mapu ünyei ne she, tüome jinlalan, hayimlan. Hatüo jinlalan-a teman hayimlan ngohnang. Hüyangpoi teman phei yonge advance shena shepulan ngohnang. Hüyange iman-a naha kengeu jawa iman-a naomeilan ngohnang. Hampa naomeilan. Ngoikelakpu kahtoknyu, woilaklan ngohnang. Tao hayimlan-a iman teman phei ngohnangpu ki ngenang. Hüyangpoi no, temanpa iman kahtoknyu me ngohnang. Tüokhei hatüo me, üngop üwan kihpu hayimlan, longwang naomeilan, hatüo kihpu ma pei ngohnang. Tüokhei yonge tia mongmeiye tenang. Tüome, iyang meyao iyangpu kih-e, tenyihpu hatüo revival camp me speaker ja li-e, üte nyikyang ngohnang, hüyangpoi iyangpu kih-e, tao speaker pa, i me ready made khongküm ngohpu, tüopalan-e hei jailak shepa sha ne yejepe, jamshe meitam yahlak, jamshe üpong taowe ke study ne menglak jingne she taowa initiate ne mengpu ne hei yahnang, teman moilan-e hüke yoi lam me study ne meng ha-o she hatüo inang. Moilan tüome teman speaker sha ngohnang, ao ao te, üla üla ne, ülao yangphang, A for apple, B for ball she ilak hango yenang. Tao ünyei ne she mongmeipu-a, üyang, Konyak teman-a, tao ülao advance tribe, ülaolan phei phenpu hisap me-a, teman-a yok yeshangpu kih ngohnang. Ünyu mih kem manyaopu kih ngohnang. Hüyangpoi Kahwang shewante, wang shepu Kahwang te, yonge i shepu nyamlipu jat ngohnang. Yoiyoi yok shangpu-a, yoiyoi kenjok mongwopu-a, shapu kih-a, yop ükhümpu, yopnok te taipu-e, ülao ülao khongkümpu me, hüke meiyange meitam yeyahpu ngohnok hüyangpoi, Kahwang phei weipu-e shepu aoheo yenang. Kahwang shewante, moilan nyamlipu jat ngohnang. Ünyei ne she teman Konyak jeyong hei ang chingnyu te yonge i shepu, hüyange anglan-e, longwang naomeilan-e, penyuha te, jaja te wangshim haopu jat ngohnang. Tüokhei Kahwang mepu mat yepopu jat. Taishon tüohpu jingne hei monglaopu japa, mih tokphei me ngohnangpu hei ipu japa, Kahwang mat yahpu kahtalan jat helilan ngohnang. Ünyei ne, tao mongmeipu-a 1999 October 13 me, hatüo KBCM, tao yopnok ülangpa me, Konyak pongwün anglan, iman jemyange, toman-a Bible ang ne menglak, Christian wanglam-a toman wanglam ne menglak she iyange, Konyak pangjim te pongwün anglan-e, pongyin anglan-e nyamnyu phapu, hatüo sha ngoiye, Konyak pangjim office me ngohnang. Tüokhei teman-a hei manong panshangpu japa, Kahwang mepu mat yepok yepenpu jalan ngohnang she tao tenang. Hüyange hatüo me jongkelak hayim naoyimlan ngohnang. Kahtoknyu-a numan yang me anglak ngohnang. Hüyange numan te toman monghümnang, Kahwange teman jat aope yewinlak, numan aope yewinlak, teman-e pa yalokpu, yakjonpu, hatüo me loknangki-o, hatüo me jonnangki-o she, ipu, pange yahpu kahtoknyu me, teman ngohpupa kentinge, melang me jaowe, ngaolang me jaowe, yelakpe ngohlak, Kahwange teman aope yewin kelak, hatüowa teman ütinglakpu ngoh ha-o she, üwangne, tao hatüo hengnang. Meya, teman-e ngaopu ngao. Laotüoh, hüyange lipu mepu yange yetüoh. Teman theme me hatüo ngohnang. Tüo yelakpe, hatüo me me jaowe, teman ngaolak, meya, ngao shepu te üjinga, nyüo shepak lan she yahpu. Tüopa, shesho she yah shiphang, she ke tainang ja. Tüokhei moilan-e, meyange laowa yeyahlak ma she, taikeo she hatüo inang. Kahwang-a yaha. Hüyange aoyinne ite khümlakei. Yaha me, hüyange ütingpa me khümlak yang. Meya spirituality jang ngaopu ünu tüo. Hatüo Kahwang-a yaha ngohnang. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. Yaha me, hüyange ütingpa me khümlak. Teman moilan-e shingnang. Kahwange kahtok wangdang ling. Hüyange üküm ne iye, yongpu tai üyong ja shengpu, ülao khongkümpu lingpu-a, ngaitüoh, ngaitüoh she iye ngao me ipu, khongkümpu ngaiyangki. Kahtok wangdang, linyu, shanha, yonge yeng, pe weng, wangyang wangyi, khongkümpu-a, ngaitüoh, ngaitüoh shepu, hatüo khongkümpu ngaiyangki. Üküm ne, tai üyong ja shengyangki, hatüowa heavenly councils decision, she tao hatüo ke tenang. Hatüowa, teman-e, kahta, teman kih-e, teman lepu me ling ha. Let us make man. Let me, taowe, she ji, hüyangpoi ükhong ta sheng. Let us make man in our image, after our likeness. Hatüowa resolution tem ngohnang. Ao shingpu. Ao shingpu. Heavenly council me. Linglak jeng yange ta ling hao, ling hao shu ngohnang pei, ye ngohnang pei taowa yeshing. Wanghi nyip shu ngohnang pei, hüyangpoi üküm ne executive decision, heavenly council's decision. Let us make man in our image, after our likeness. Kahta me yanghan üpong 1, üleng 26 me hatüo phayang ngohnang. I lipu me lingpu. Teman-e kahta, teman kih-e ling ha yo. Oh. Teman kih-e, teman lipu me ling ha. Decision üyong yahyange, Kahwang lipu me, teman ling tamyangki, hüyange. Eden pesa me angyange, meya teman ngaopu. Üwangpa, iye, kahta te phapu ongao-a, ülek lektüoh, jalontüoh, kahtoknyu matüoh, hüyange, have dominion. Iman tang me wanglam lamtüoh. Ra ne ngohtüoh. Shaoshan ne ngohtüoh she yeji. Wanglam lam ngohtüoh. Yeng jing tang me, kaiwangpa me, khongkümpu tang me, wanglam lampa ne ngohtüoh she, i hatüo kih iyangki. Hatüo nyoi teman-e shingnang. Nyishupu yaphan me, Kahwange, i lingpu khongkümpu yo me, ünyei, iye, mongmengpu, mongkha ngaiya, yaonge kha she mongmengpu-a kahta. Tüokheiye, lingpu, üyin yinmoklan mapu ngohnang, lingpu toilan mapu ngohnang, tüo yo me iye, ao! Taitüoh! She jangpu-a kahta-i. Eden pesa mepu taitüoh! She iye taiyangki. Teman-a, Eden pesa mepu jange teipu hangko kahtalan teman ngohnang. Ünyu yelakpe ngayao ünyu hatüo heiphenyang ünyu yelak, nganyu hatüo ngaolak. Hüke jange teipu. Kahwang ja me i mongphakpu. She mongphak yang phei. Hatüowa Kahwang mongphakpu-a olo-a yemeiyangpe. Ja me i Kahwange kenpupa, Kahwange meipupa. Yong meipupa. Hüyangpoi no iya. I jeng meiye study ne meng taitüoh ma. Kahwang-a, üne yemeipa ta, yemeipu Kahwang te mengyangpu yong. Kahta menghan üpong 6 te leiwante. Hatüo me. Wanghalan, wangsalan. Ang wangdang halan tayange, kahtok mepu yalalan phei pang. Kahtok me wang üli ngai. Hatüo jeng nyanyang oklak. Tüome, kahta menghan üpong 6. Aope kahtoknyu me, kahtanyuha jalon ne ükongwang. Hüyange, yalalan putam. Kahwang hayimlan-e, Kahwang hayimlan. Kahwang hayimlan-e, kahta yalalan shemei yaomai nge. Hüyange, iman-e lepu üshei iman shekone menglak jingne ya. Wanghalan, Kahwang halan, wangsalan, tayange, kahtok yalalan me wang üli ngai. Wante, wang iu, Kahwang ipu. Kahwang i, hüwante Kahwang i. Üyaha jinte kahta phei wük nyat te yengohlak. Hangjingne iya hangko kahta hei. Hümi-a, ilipu me lingpu, yong me yangpu, ngao yejaipu jingne she iye, out she jange taipu. Tüophei me iye kahta te refer ne mengpa, iye mortal being hei ngohnang. Üli ngai ne tamlak. Tao, teman, tao hatüo Bible iye iwante, hipak hipak me, ai, teman Konyak üpa shinglak ne ngohnangki, hüyangpoi, ülaolan-a shingya pei-o she ipu hatüo üken üken ngohnang. Hatüo nyoi me-o, lepu jame teman-e chingnyu chingha, hatüo kih-e yoi ne tamyang ngohnang. Chingnyu me, pongwün anglan, ang üyonglan, jongwanglan ngohnang. Hüyangpoi no chinghalan te-a, tao, üne khamjai ang, hatüo kih-e shon ngohnang. Yoiyoi category me angyang ngohnang. Wange, Kahwange ipu, hatüo kahtok. Kahtanyuhalan. Iman me wang üli hangne ngailak. Iman-a hangko kahta hei she iyange. Iman-e, hatüo wange taipu-a. Hatüo wante kahta yonge, giant, yong yonge, Nephilim lan ne she ngohpu. Yonge, jinne ta wanghe ngoiye, yonge yonge. Hatüo kih ngohpu hüyange. Hatüo human history, Sumerian civilization, Mayan civilization, hatüo jeng ine ma tüo ünu i, o ine shishong refer ne meng ilak ngohnang, tüome, jinlalan, hayimlan, qualified kahtalan, numan-e hatüo study ne meng tüo hatüo leitüoh. Sumerian civilization hipak, Mayan civilization hipak, hatüowa pre-flood hüya, flood hüya, post-flood she, hatüo numan-e study ne meng leitüoh. Hatüo kihpu study ne menglak-a yonge wongpong ne mengnang. Hüke yange, Kahwange, ai. Hangke lak shi, sheyange, yeje, tailam, toilam ja linglak. Hatüowa, üngshi apa, khongküm ma nam namlak ja. Shiwante, Noah noksa sha, hatüo wang üli-e, yenyatpe ngohpu. Lei, Noah noksa sha yenyangke. Topalan no, yangyong mole me, meiya. Phong. Ma tampu. Hüwante, yo onge yangyong mole me, ma wante, yo onge kahta, sappu yongpu, wanne kaopu, ngohnangpa hüyangpoi. Kahwange, na te panyange. Hey, ma tüo ja, she, ma te tampu Kahwang. Hangne, i ja me, mong kha ngaiyang phei. Mong te yemeipe teyang phei hatüowa. Iya olo yemei-o. Tüophei me, Noah hayim huyimlan, jalo ne ngai. Jalo ne ngaiyange. Noah hayim huyimlan-e jam, iman-e tai ja sheyangpu-a. Kahta menghat üpong 11 me. Hüyange iman hei iman pa me teingao i kei. Hatüowa kahta menghat üpong 11 me. Kei, teman-e jaklong meimei-a jakha. Kei, teman nyingnyingke chingnyu ja lingha. Hüyange taonok wangte ngoiye weyange. Hüyange teman jingne, teman nyingnyingke min ja angha. Hatüowa Noah hayim huyimlan-e sheangpu ta sheang. Ta sheang. Wante, hüyange hatüo linglak jingne she ükongwang. Wante, Kahwang ipu. Wanglan ipu. Hüyange Youngwanpawe kahta ühalan-e lingpu chingnyu hüyange taonok leine pei. Hüyange Youngwanpa-e, leitüoh. Iman jat ja, hüyange iman üshei ngao ja hei ngohnang, hüyange iman-e toi hatüowa ükong wangnang, hüyange sha iman-e hanghe lingnang. Linglak jingne mongnang, iman jingne ye-oklak, hango yenangkelak. Iman-a oklak ja. Oklak. Tüokhei Kahwang ipu-a, kei, kei, teman lai ha. Hüyange tüome, iman-e kahta hei kahta nyipa me ngaopu, yeshinglak ne iman ngao, paone tam ha. Kei, teman lai ha, laiyange iman confuse ne meng tam ha. Ya, hüke yepu ne ngat oklak yang. Kahwange ja me mongte yemei me teyang phei. Hatüo mepu, lüp-e yelak-a jamloi she wanpu. Hatüo me, kahta me yanghan üpong 6 me ngohpu te leiwante, hangjingne, iman linge ngaiyangpu jingne, tao mong yemei. Kahta me yanghan üpong 6 üleng 7 me tüo ngohnang. Kahwange kahta lingyangpu jingne she, regret ne mengpu. Ja ye lingyang ha shepu te. Lingyangpu yang she, ya onge Kahwang hüke regret ne mengpu teman ngenang. Hüyange, hatüo kih-e, iman-e hüke taishange lingpu khongkümpu me Kahwange okpu ngene yetam. Pu hatüowa, the fact Bible me ngohpu jeng, teman jinte, iwinpu hatüo inang. Tüophei me, üne Kahwange, tao hüke, ütüo ya tainang, biblical fact, Bible me ngohpu pungao. Kahwange, juwan yoiyoi, yoiyoi me kahta phei ngaoyangki. Hüyange kahta te Kahwange ipu-a, Kahwange kahta te Jubilee ngaokhüm hatüo pha tamyangki. Numan hatüo yaphan hüke ngohnangpu. Hatüo linge ok, moiman ne menglak. Ye-ok, phoipum ne menglak. Ye-ok jange, kahta ye-ok jange, Kahwange linge tampu. Category yonge high ne menge linge tampu. Hatüo ok, moiman ne menglak. Ye-ok, phoipum ne menglak. Tüokhei, jintok te jin, jintok te jin, jintok te jin. Phoipum me kapyange kahta ngohyangpu yang-o. Bible ngao te leiwante, hipalan-o shonpu, ahnglan-o shonpu. Hüyangpoi, qualify ne menglak, qualifying ceiling, yonge high ne meng angpu. Tüo ne menge, kahta qualify ne meng ye-ok. Hatüo ok, moiman. Hatüo ye-ok, phoipum. She hatüo kih-e, ngoh wenyangki. Tüo ne menge, kahta, hatüo qualify ne menge ye-okpu jingne, jin mai Kahwang ngaipu, phoipumpu phang me, shaoshi yali-e, pong wenyangki. Hatüo mepu, yanne tamlak, hatüo, hango position yenangpe ngoh kem wenyangki. Tüoyao me, Israel pungao, teman-e jinte leipu me, teman-e ngepu. Isaiah hipa hipak me, Ahaz ahngpa, Judah ahngpa ngohnang. Israel me ahngpa ne she Hosea, Hosea nyi ngohnang, ja prophet Hosea, ja King Hosea. King Hosea-a Israel me the last king. Northern Kingdom ma Israel ngohpu, Southern Kingdom ma Judah ngohpu. Northern Kingdom me ahngpa ükümpa Hosea ngohyangki. Hatüo Judah ahngching hei Israel ahngching nyi-o jajapa me hok awe ngohpu hipak. Hatüo me Hosea ahngpa hipak me Tiglath-Pileser hei Shalmaneser ahnglan woiyange, Assyria ahngching, hatüo Assyria-a Nineveh chingnyu ngohpu Assyria ahngching. Hatüo Assyria ahngching yonge wongnang ngaipu hipak me, Israel hei Syria nyi, sheipu me Syro-Ephraimite she iyange ngohyangki. Tüome ünyo Southern Kingdom mepu Ahaz ahngpa te-o, Judah ahngching te-o, hatüo Syro-Ephraimite phei sheilak jingne she nanphenge ngohpu hipak me, Ahaz ahngpa mongning neipu hipak me, Isaiah hipa Kahwang ngao ya-a peiyangki. Lei, hatüowa kahtamyeng, Isaiah üpong 7, üpong 7 me ngohlak. Youngwan, nang Kahwang Youngwanpa te nange, nang te phao ja yahkei she tongtüoh. Isaiah üpong 7 üling 11 me hatüo ngohlak. Hatüo kih-e iyangki. Hüyangpoi Ahaz ahngpa tao ngao yejaipe, Assyria ahngjing te surrender ne mengpu jingne, Isaiah hipa mongmengpu-e penyuha te ngaopu ngao, Emmanuel. Hatüo Emmanuel la yonge meipu ngao. Emmanuel. Hatüo Jesu peiwante-o Emmanuel hatüo iyangki. Emmanuel te leppu-a God with us. Kahwang teman phei ngohnang. Hüyangpoi hatüo ilak situation-a yonge yemeipu situation. Teman-o wangngai ko me, chingmei wangma me, mongmei sheye, hüke-e mongmeiye ngohpu hipak me, hei Kahwang teman phei ngohnang sha teman-e ye. Hüyangpoi, wangnyak me, yoi sha, hatüo juk, hatüo mangjong, hatüo linne taine iwante, yema nyamnyampu juwan peiwante, shangshih peiwante, Kahwang teman phei ngohnangpu she teman hatüo inang. Isaiah hipa, Kahwang teman phei ngohnang shepu-a, juwan-a yong yemeipu. Hangne, ahngpalan woiyange, jingejat woipalan, jute nyonge taipu. Jute nyonge taipu jingne she, upai yenang, upai yenang. Mahlak she, ipu hatüo mong phei, Emmanuel sheyangki. Hatüo hipak me, Northern Kingdom, Israel ahngjing, 721 BC me, mahpu. Mahpu, sha ngoi she hatüo, mah ngohnang. Israel ahngjing, Northern Kingdom, 10 tribes mahpu. Hatüo jeng ikema hatüo i pungao ilak yong lao ngohnang hüyangpoi shokono hüke. Tao, Kuki. Hangke menyang me shi, Kuki. Lainyanpa ja. The lost tribe of Manasseh she nyanpu lai nge ai, no. Hatüo tao minpe hüke. Iye, nyanpu me, the lost tribe of Manasseh. Hatüo 10 tribes, Northern Kingdom mepu, jat 10 mahpu. Hatüo me, iye, nyanpu me, hatüo Kuki ja she me, Konyak yin hoi om om me, ma nyanyang ike. Hüke-e, Northern Kingdom me 10 tribes, 721 BC me mahpu. Sha, nakshih, jai jai me, Jehudi kahtalan-e, Isaiah hipa ipu Emmanuel, Kahwang teman phei ngohnang ja shepu hatüo, taitaopu ngohnang she ke inang. Okay. Kahwang mong yemeipu. Kahwang ja me ashe teiyang phei mong yemeipu. Hatüowa action me yelak, yelak, yelakpe ngohwinpu. 721 BC me shapu ke Northern Kingdom mahpu. Wene Southern Kingdom, Judah ahngjing, hatüowa 587 BC me. Southern, hatüo Babylonian wepalan, Nebuchadnezzar ahngpa woiyange peiyange, hatüo Southern Kingdom lan she mahpu. Tia tao ngaohupa, Kahwang-a the God of history. Pungao me ngohpu Kahwang. Active in the history of mankind. Human civilization me, iya active ne menge winpu Kahwang. Tao spirituality nyoi te peilak jingne shepu. Hatüo ilak jingne shepu tao hatüo yahpeinang. 587 BC me, Southern Kingdom jam mahyangki. Tawante, Jerusalem menge winpu, Jerusalem janpinyu menge winpu. Hatüo jam ünyu, 444 BC me, Nehemiah heitolan woiyange, hatüo Jerusalem janpinyu-a, linge yeyangki. Hüyangpoi ne tüophei me-o Israel, Jehudilan, iman, ahngjing me, iman, pumei tangai, yengaipe, shapu, Babylonian phei me, Persia ahngjing, Medo-Persia ahngjing, Medo-Persia phei me, ünyu, Medo-Persia phei me, ünyu, Medo-Persia hei, hatüo Assyria ahngjing, hatüo phei me ünyu Babylonian ahngjing. She, jente iman hüke-a, shaoshi ponge, about 400 years. Hipalan-o yenang. Ünyu ahngpalan, wanglamlampalan-o yenangpe iman ponge ngohyangki. Tüo hipak me, Yanyipu ngaolan peiyange, jonyange, a Savior, Emmanuel, shepu hatüo Jesu puyangki, Jesu peiyangki. Jesu peipu-a, hatüo pungao ümei phei peiyangki. Hatüo pungao ümei, hanghe pungao ümei shi, what gospel? Hanghe pungao ümei shi. Yeyan okpe, qualify ne yemeng okpu ngohpu, ünu kahtalan, no, yanyipu taolak. Ünu kahtalan, teman kihpu wong yenangpalan yo, yanyipu taolak. Hatüo ngaolan ümei phei, Jesu Khrista peiyangki. Okay, tüo, Medo-Persia ahngching phei me, Greece ahngching. Greece ahngching phei me, Babylonian ahngching. Hatüo khongkümpu-a, Nebuchadnezzar ahngpa mangpu mang. Daniel hipa lüppung. Hatüo khongkümpu ütah te ngaiyangki. Yanyilak jingne she, yanyipu ngaolan yahyange, Jesu Khrista peiyangki. Jehudilan, shaoshi yali ngohpu, hatüo yanyilak jingne. Kahtanyu halante pungao mei pongtamlak jingne she peiyangki. Hüyangpoi, hanghe kih-e, Jehudilan-a, Romelan phei pai jemyange, Jesu toiya pei. Teman hatüo pungao jeng teman-e shingnang. Mi Rome ya, Roman governor Pilate ya, yak noi tupu. Ai, hatüo kahta me tao ümeng yenge-o, she yak noi tupu. Hüyangpoi, Jehudilan-a, yeje ja, toilak ja, she iye. I leilei ta, Barabba pa lantüoh, she iyange, toiyangki, hüwante Pilate-e tangpem me, hatüowa Jehudilan ahngpa, she nyanyangki, hüwante Jehudilan-e, no, hatüo yenyanlak wongpong, shewante Pilate iyangki, no, no, tao hanghe nyanyangki, hatüo nyanyangki. Jesu Khrista peipu-a Emmanuel. Hatüo Emmanuel te leppu Kahwang teman phei ngohpu. Hatüo Kahwang teman phei ngohpu shipu. Juwan-a yemeipu. Juwan yemeipu ütah-a. Juwan yemeipu ütah haopu-a Jesu nehoi toipu. Emmanuel pa, i nehoi toipu. I leilei ta yonge yemeipu. Criminals. Barabbas. Barabbas phei yenyange, Barabbas phei nehoi shemengpu ne she Jesu lingpu. Hatüo te leppu-a, kahtoknyu-a, halan shinne nu ngohpu ja. Halan shinne nyamlakpa nu ngohpu ja. Halan shinne yemeipu ngohpu ja. She haopu. Hatüo Emmanuel peipu, hatüo nehoi toi winpu yaphan me kahta ngohyangki. Jesu Khrista hatüo kahtoknyu te peipu, müktakpi ükengnyu-a, meya toman-o manshe ngaoyang tüohpu. Kingdom of God. Kahwang ahngching linglak jingne. Kahwang ahngching-a, hangkipu Kahwang ahngching. Hangkipu Kahwang ahngching. Ngaoting, chingmei, teikenpu, mongmei, wanghei ngoipu, hatüo ngoh tamlak jingne. To prevail through love, peace, joy, and justice. Shewang shengoipu, ngai tamlak jingne, she Jesu Khrista peiyangki. Hatüowa hanghe ki ngailak, hanghe ki ngailak. Taowe üling, ake linge ja me i tenang hangne, teman hatüo ngohpu kahtalan moilan-a, rational kahtalan kaiye. Lepu ja me taowa, sha ngawante, hatüo, teman nahawante lokpu. Twinkle, Twinkle Little Star. Jenny Taylor. Poets, Jenny Taylor, nyanpu. Twinkle, Twinkle Little Star shipu ngohnang. Lepu ja me taowe. Twinkle, Twinkle Little Star shipu. I-o, i me, i meaning ngohnang. Ünyu, lepu ja me, Jesu-a mamshe peinang. Jesus is coming soon shipu. I mo i meaning ngohnang. Hüyangpoi taowe, ngaoling me yahnante, Twinkle, Twinkle Little Star, Jesu mamshe peinang. Shepu nang ma, hatüo ngohnangpu rational kahtalan-e. No. I hanghe ngaopu shi taowa, she jailak. Hüyangpoi ünyu. Ütam me, ngaoling me yahnante tao emotional me ngaopu te, ünyu ninge emotion ne menge. Ipu ne meng ma, hatüowa, taowa popu ne hei menglak. Tüokhei, tao ja me, hüke linge tainang. Okay, hanghe kih-e, hatüo Kahwang ahngching, ütingpa chingmei teikenpu, wanghei ngoipu, mongmei, the joy, hatüo hanghe kih ngailak. Shepu me, hatüo Jesu, Kahwang ahngching, Kingdom of God, linglak jingne she peipu, Jesu ipu. Hasa teman ipu lai me, God is spirit. Kahwange yaha. Hüyange aoyinne ite khümnang. Yaha me, hüyange ütingpa me khümlak wongpong. Hatüowa Jesu ipu. Hüyange hatüo Jesu-a, iya, Kahwang, God revealed himself in the person, revealed himself as humankind in the person of Jesus. Hatüo Jesu-a, iya Kahwang, iya Kahwang. Hatüo Kahwang-a, kahta ne menge hao ngaipu. Physical presence. Kahtalan phei hatüo ke ngaipu. Hatüowa ngao-a mei ne menge, Kahwang-a kahta ne menge ngaipu. Hatüowa, teman-e, üwangpa John, First John, üwangpa John üpong 4. Üwangpa John üpong 4, üleng 2 me. Hatüo üwangpa John üpong 4-a, hanghe ne nyanpu, shepu ne meng ma, tao sha, üjinga khoya tao ihunang. Üwangpa John üpong 4 üleng 2 me. Numan-e Kahwang yaha tao kaiye shingnang. Jesu Khrista mei me pei she. Tüopa yaha aowe jannang, tüokihpu yaha khongkümpu Kahwang mepu ngohnang. Kahwang yaha shinglak-a Jesu Khrista mei me peipu. Hatüowa hangne ngaopu shepu neng ma Gnosticism. Hatüo hipak me ngohpu Gnostic lan-e iman-e emphasize mengpu the spirituality. Spirituality yonge refer ne mengpu hatüo te importance pha. Ngaopu hatüo kahtoknyu ngepu hatüo te neglect ne mengpu. Mapu ngohpu jeng hatüo te defend ne menglak jingne she ngaopu. Okay, iyo, i lam me yonge lao explanation phalak ngohnang hengpu shok no. Numan-e Kahwang yaha tao kaiye shingnang. Jesu Khrista mei me pei she. Tüopa yaha aowe jannang. Tüokihpu yaha khongkümpu-a Kahwang mepu ngohnang. Kahwang yaha shinglak-a Jesu Khristapa mei me peipu ngohnang. Hatüo ngaopu teman-e ngenang. Okay. Mamjang ma me teman hatüo inang hüyange. Sha, hatüo jam ünyu, hatüo Jesu-e Kahwang yaha, in the person of Jesus, in the form of humankind, with physical presence, peipu Jesu-e, iye, pinlan te ngaopu, i Gethsemane pisa te yopne tayange, yeshao me ngohpu pinlan te iye ngaopu. Matthew üpong 26, üleng 41, 41 me. Tokpu me numan yeyeilak jingne, menghapu phei, hüyange yopya. Yaha-e mongshipu, hüyangpoi mei me wongyenang. Yahapa yonge mong, mei shi, hongli shipu yang-o. Hüyangpoi mei me wongyenangpu yang numan-a. Tao yeshao me numan-a, yane nokpe shite ngohnang keo. She ngaopu, teman ngenang. Teman mei, hüyange teman yaha, monyi, Kahwange perfectness, wanghe ngoipu phei lingpu ngohnang. Spiritual being, physical being, monyi, body, püm, hüyange spirit, hatüo monyi-a Kahwang lingpu ngohnang. Tüome, teman püm, teman physical, hatüowa yaha nok ngohnang. Aope teman püm li tailak-e, hüwante yaha iyo tai mahnang, i ngohpu nyoi yenang. Tüokhei, Jesu Khrista hatüo kahtoknyu te peiwante, iye shangpu kahta ngewante, shaoshipu kahta ngewante, iye, nang püm shangyapu hango yeji ja, yaha, yanphei ma she yeji, hüyangpoi, yaphaipa, yaphaipa yaphen me, mükpumpa, mükpumpa yaphen me, yimten takpa, yimten takpa yaphen me, yoiyoi yaphen me, physically iye heal ne mengyangki. Hangne, hatüo püm, Kahwange hümi taishengwante, let us make man in our image. Teman-e kahta, teman kih-e, teman lipu me ling ha she, perfectness with physical and spiritual. Khakshu-a lingpu khaiye, balance me ngohlak. Mei, yahapa mongyange, mei me wongyenangpe yeji. Yeshema mei loyange yahapa kom yeji. Balance me khakshu-e ngohlak jingne she hatüowa wange lingpu, wang taitam me wange lingpu ngohnang. Tenyih hatüo me pei ngohpu teman khongtüp, teman ükhong, teman society. Hükihpu, mei hei yaha, khakshu-e Kahwang perfectness me lingpu individuals, hatüolan shai jempu teman ngohnang. Tüokhei, Kahwange yaha, hüyange aoyinne ite khümyahpei, yaha me, hüyange ütingpa me khümlak wongpong shepu. Hatüo Kahwang-a in the form of Jesus, Jesu Khrista me, mei ne menge, ütah te ngaipu, teman-e hatüo ke shingnang. Mei yahapa mongshipu te, mei me wong yenang, she leppu, ipu meaning-a. Kahwang lingpu perfectness, hatüo nyoi, ükan ja me teman wong yenangpu ne she ngohlak. Tüokhei-a Jesu ipu, numan-a, yaha me yong hongli shipu te, mei yekhao wong yenangpu yang she ipu teman-e ngenang. Tüokhei, monyi perfectness me anglak, hatüowa, teman te Kahwange phapu, nyinge tampu responsibility ngohnang. Tenyih, teman hatüo home revival me, KBCM home revival me teman-e, ükengnyu ne, laotüoh, hüyange, lipu mepu, yange yetüoh, she. Awake and rise from the dead. Shepu hatüo ükengnyu ne she, yahyange, teman-e yahnang. Hümi teman-e ngaopu, meya teman-e ngaopu ke-a. Kahwange, kahtanyuha lingyange, kahtanyuha te ipu-a, oi, ülek lek to hüyange jalon to, ja jong to, she, hatüo, Kahwange teman te ongao, üyong phayangki. Hatüo me, kahtanyuha human history, jonge ya, jalon-e taipu, teman-e ngenang. Tia, shokonopu ja, teman phei question ja, teman te tonghupa. Hatüo linpu lingpu-a, W. Wright Brothers-e lingyangki. W. Wright Brothers-e linpu lingwante, aohi, üwangne mongmeipu shi. Who was the first person? Aohi üwangpa ne mongmeipu shi. Kahwange ya, kahtanyuhalan-e, lepu ja me, toilam ja lingwante, linpu lingwante, hatüo nok wewante, yeshekema ülam ja, yaphan meipu taowante, Kahwange ya, W. Wright Brothers-e linpu lingwante-o, ais, iman-a, worldly, kahtoknyu yekhao te, secular te taipu yang she, ye nang pei, hüyangpoi, very good, meipu yang, hüke ja jonge jalon-e taike shipu yang-o, tao lingpu üjing creation, be fruitful and multiply and fill the earth. Ja jong to, jalon to, hüyange kahtoknyu ma to shepu, hatüo ki linglak wongpong she, Kahwang-a mongmei te nang pei. Hangne i lingpu i creation, recreate ne mengpu jingne. Hatüo ki-a, train lingpu. James Watt-e steam engine lingwante-o, Kahwang mongmei nang pei. Yeshekema Marconi-e, radio linge ngaiwante-o, ya, yong meipu yang, jai jai mepu communication, tei ngaolak jingne, news, ngaolan tei phalak jingne she, hüke lingkei shipu ya, she, Kahwang-a mongmei nang pei. Meya, teman-e, Jesu ipu ngao. Shaoshanpalan lüm te, yoiyoi yaphan me, shingen pha tüopu. Paopalan te, iye mongmeipu. Yepaopu ngohpa te, nanga unfaithful servant yang she ngaopu, teman-e jayangki. Teya, tao, teman yo me hatüo me, mapu yo me, toipu shepu me, shetoipa ne she tao ngohnang pei. Hüyange üki-e toipulan-o ngohnang pei. Tao hakyange, tao hakpa ne mengyange, haklak jeng ngaopu ne meng ma, as, iya, hakyahne ne ngaopu yang she ilak. Hüyangpoi, toiha ne ngohyange, yonge toiha ne ngohyange, toipu-a ünu yang. Kahwang moimanpu, kahtoknyu me ngohyange, hangne toiha nan ngohlak, shilak-a taowa, yonge mei tenang, hangne, taowa toiha ne ngohpu khei. Hakpa ne meng ngaopu ne meng ma, i hakyahne ne ngaopu she telak. Hüyangpoi, tao toiha ne ngohyange, Kahwang lingpu, moimanpu kahtoknyu me ngohyange, toiha nan hangne ngohlak, she ngaolak-a taowa yonge mongmei tenang. Teman sha taowa ngaohupu. Ünyei ne she teman Naga Christianlan, teman message me teman ngaopu-a, toiha nan ngohlak, yewang yengoipu ngohlak, hak-e yongpu, jajongpu, jalonpu, hatüo te teman-e neglect ne mengnangpu kih-e, teman message me hatüo ngaonang. Hüyangpoi üno jaikhao kao me leiwante, taowe hipak hipak me hatüo tenang. Teman, bumeinok, taowa, sha Dimapur me pa she ngohnang. Taowa, üjing message ya. Teman Naga Christianlan ne taipu jute ya. O, yongnok yannok wepu linyu kari kahtoknyu te taipu she. Teman hatüo kih-e. Hatüopa lam me taiye teman ngaonang. Kahta, teman message ya kahtalan-e toine she tamyange. Hüyangpoi, toi kahtalante yopnok welak jingne she ngin shaipu. Half pay, full pay, category wise me. Jubilee jingne she shaipu. Tao jingne, tao jingne. Nokten hisab me, ngin yakei she shaipu. Public harassment me, teman ngohpu jia, teman church. Teman message. Teman message ya, kahta toi hane menge tamnang. Hangne, teman te to spirituality jeng emphasize ne mengwante extremity, hümipu Gnosticism lan-e taipu kih-e ngaoyange. Kahwange yaha. Ite khümpalan-e yaha me khümlak wong. Numan-e Kahwang yaha tao kai shingnang ja, Jesu Khrista mei me peipu. Numan yaha, hongli shepu te mei me wong yenangpu yang-o. Jesu hatüo ngaopu. Hatüowa yaphan me. Teman message. Hipak ja me. Kahta tam ja. Konnyüopu. O, yongnok yannok, linyu kari, kahtoknyu facilitate kenpu. Hatüo ünu she ngao. Wante, tüophei me, kahta ja, hatüo konnyüopa te ngaopu. Teman hatüo kih-e konnyüonang. Hüyangpoi, lepu ja me teman-e konnyüopu te. Mi Angami-e. Mi Shimalo-tha, mi Konyak-e, mi ülao-e. Ai, üting üja she teipu ne meng shebang. Just imagine. Kohima. Yaonok langnok sha ngoh ajipu. Dimapur, Mokokchung, Mon. Yaonok langnok sha ngoh ajipu. Hüyangpoi. Ai, iman hüke nyüo yahpoi. Hatüo nyüolak yao nyüopu hüyangpoi. Wongpong ne mengpu jingne she, iyange. Yokpu te ngange. Bank loan yahyange. Ülaopa. Service loan yahyange. Yongnok yannok. Üjinga, we ükongwange ngaipu ngohnang. Hatüowa, mi Shanghai City mepu, New York City mepu, ülao mepu, hatüo phei, kem yaolak ne she manjepu ngohnang. She, hatüo preacher te, hatüo kih-e, ngaopu ja shepu tüo, hatüo jayangki. Sha, teman society me, meyao teman ngaoyangki. Ngaolei sha ngohnang, ngaolei. Ngaolei, ngaolei tokte, ngaolei, ngaolei tokte, ngaolei. Kuleipu. Knowingly or unknowingly, kuleipu sha ngohnang. Lepu ja me, theology ipalan. Hatüo me theology ipalan, üphei ünyo kahta, ütam ngohnok. Sha mopa temi, tüophei ünyo ülolan no ngohnok. Theology, lepu ja me, mopa temi ngohnang ja shepu ne je hüyangpoi. Tenyih nganyih, theology Bible ipalan hoi, lepu ja me mapu. Documents, certificate. Ülam ja ke ku ling tüo menak shi, hei meilak ne she ngaipu. No, Kahwange hatüo iyang. Hatüowa ünyo ngainap teman-e hatüo ngaowante teman-e tüo jailak. Hangne, toipu jingne. Hatüo khongkümpu-a toipu te yenang. Toitüohpu jingne. Sha peon chowkidar post ja, fourth grade post ja ngailak ang. Hatüo te nang-o tao-o japo teman moilan petnang. Yoiya tao shi pang she teman moilan tenang. Hangne, üjinga yaphan position meilak jingne. Hangne, toitüohpu jingne. Taowa mission compound me jongpu naha ngohnang. Tüome, üpa hüyange, tüome, Reverend Ülanglan iman-e shingnang. Mission compound me naha ne, Pangjim staff ne man mengpe compound naha ne, compound naha la nyo me, shejeyong ne, üje tüo üpa younger iha tushi. I ngohpu hüyangpoi iya ülao nyoi me ngoh te compound naha la nyo me jeyong ne she tao ngohpu. Wante. Christmas aopu ngoilak ei. Tao nahalan woiyange, phao te lailak. Phao te laiyange, ngao pe nyi aklak, ngao-o, hatüo, üyak heng heng shepu khümkhoi. Khümkhoi, ngao pe nyi aklak. Ngao pe nyi angyange, inne, yopnok jai jai jan me, yonglak hüyange, "Welcome, Merry Christmas," hüyange, "Merry Christmas and Happy New Year," she, welcome gate ling hümpu. 1995 me, Doctor John Sandquist peilak. Longleng mepu, NBCC General Convention mepu, Mon te peilak. Hatüo jingne wante, mission compound pangjim staff naolipa ne tao ngohpu. Jeyonglan phei woiya, staff jeyonglan phei woiya, teman-e jaiye jaiye me welcome gate linge ngohyangki. Teman-e ling hümpu welcome gate sha yenang. Hanle toi. Hüyangpoi Wangshong mopa tolan iman-e woiya tao iman phei tapu. Tawante Bombay me ngohpu Gateway of India. Hatüo Gateway of India pungao te leiwante King George the Fourth hüyange Queen Mary nyi jam India te land menglak tüowante aeroplane yengohyangpe. Hatüo ship me yengjing me peipu, Indian Ocean through me peipu. Jam India te land menglak. Hatüo jingjing ne she British lan-e lingpu welcome gate yang-o. Tüo history lei tu ya. Net te lei tu tüo ngohnang. British lan-e lingpu welcome gate. King George the Fourth hüyange Queen Mary nyi. Hatüo 1911 me. Mi British lan-e lingpu welcome gate. Shangwe historical monuments ne she ngohnang. Taowa ling hümpu welcome gate yenang hanle toi. Heaven and earth difference. Iman-e numan ngaopu te. Iman-e numan ipu te. Teman-a yakhei ju nyi, yaphen me hei ngohpu lan teman ngohnang. Hipak ja me, tao pangjem me ngohwante, chingshao ja, bumeinok ja me home revival te taiyangki. Taiwante, tenyih kih-e home revival me. Tüome, nokten te tam me taipu. Üte-o deacon ja phapu. Hatüo deacon pa yahyange nokten te taipu me, noksa ja te peipu. Hatüo lungmeipa sha-a liru, tinok üpa iman wen ngohlak. Hüke peiwante, hanghe ne ipa iya, inok family hüke taimopu ngohwante, i ülaopa lam me mongshih ngohwante, i tüopu hei hangai. Hatüo payongpa peiyang. Ai, peinang keo, she i peiwante. Shujing pha tepa, mura pha tepa, tüome shut wante iye. By mistake ngaope, hangne ngaope, iye ngaopu. Shei, yu hei shei, hei kani, hatüowa, longpa ahngpa, haying yang ma. She iye tüo iyangki. Ite pha, taowe ite ipu. Ai, pa jai. Nanga, taowe teipu ngao inangki. Yu hei shei hei kani, hatüowa, longpa ahngpa, haying shipu te, tao full support e. Longpalan, hakpalan-e, jonlak haying shipu te tao, yonge nang ngao te support ne mengpei. Hüyangpoi taowe ihupu-a, taowe ipupa. Sha, pa jai nang sha te ipu ne yejepe. Sha, teman Konyak me, Wakching area, Tizit area, Tepi area, Mon, Aboi, Phomching, Jan, Tobu area ngohpu, sha, pa jai numan kihkihpulan, shaye jim keme. Konyak shaye jepe. Tao Nagaland, Ao, Sema, Sangtam, Lotha, Yimchung, Sangtam mepu numan shinshin molan shaye jim keme. Tenyih nganye pa jinga she jor ke, tüowante pa, yoke shang mong. Üne-o Nagaland shaye jepe, Assam, Mizoram, Meghalaya, Arunachal, Manipur, Nagaland, numan kihkihpulan shaye jim keme. Mi England, America, European family ja, nap ja, breakfast shinne man ngoipu teman-a. Teman ngohpa, mi special provision me hei ngohpu. Sha, lepu ja me ülam ja situation ngaiyange, namtula ket me economic blockade, hatpa ja, pon me wan she tailak. Nang ipu yu hei kani, hatüowa, longpa ahngpa haying shipu te tao full support e. Tao ipu-a, teman me hatüo hahlakpa mannangpu jeng hei ipu. Teman me longpa ahngpa yenangpu te. Teman me hakpa yongpa yenangpu te. Teman-a toi hei nanpulan te teman-a. Nang ipu hatüo, yu hei shei. Hatüowa, longpalan, hakpalan, hatüolan haying shipa jenangpu. Taowa yong mong teipu. Teman kahtok me, hatüo hayinglakpa kahta mannang sheipu japa. Christian meilan. Sha, ta tüopu te Burma me, Leinung. Hei tüo Konyak hatüo Tangsang area me ngohpu chingshao kahtalan. Iman reality teman ngenang. Iman, jonglam ümei yenang. Hango ülaopa facility, nokhupong ümei yenang. Pe ngohnang. Hatüo kihpu nyoi te, teman tayange. Oh, kahtoknyu facility te kenpu. Hatüo mahlak, anu. Iman te hatüowa negative, negative ne meng wüne tam. Kahtoknyu facility, kahtoknyu shingen te kenpu hatüowa mahlak ünu she. Iman hatüo, iman yaphan hei, ülao kahtoknyu sha tao ipu. Mi kahtoknyu New York City me ngohpu ülao me ngohpu yaphan te tüo. Kahwang lingpu kahta ha jamjam. Kahwang lingpu kahtoknyu me chingnyoipu jamjam. Mi-a, hüke mei ngohyang hatüopa yaphan me, shemeipupa me, ünyu. Kahwang shaoshanlak jingne, Kahwang mükte shewa tamlak jingne. Nang yupi te nang kih kentüoh she ipu. Hatüo yoi yupi te kenlak jingne she ipu yaphan me ngohyange. Teman-a yok shangpu yaphan me ngohpu te. Teman-e, iman te jampaowe. Hatüo kahtoknyu facility, jonghalam, nokheipong. Yekema ülaopa, hatüo te negative ne meng wün tam, hatüo ünu she, iman-e teine tam nong, iman-e popu yeje, nyüopalan, teman-e popu ngohnang. Teman-e popu ngohnang. Teman-a, teman te, yupi te kenlak jingne she iyang ngohnang. Hüyangpoi sha, teman, yaphan te leiwante, we are rather looking for a good neighbor to love us. Yupi ümei, teman te jamlak, yupi ümei, ngoh shiphang she, teipu yaphan me, teman ngohnang. Teman toinan ngohpu ne meng ma, teman-e linglak toishao, mapu ngohnang, hatüo linge ye-oklak. Tao mi yejaipe, mi yejaipe lo. Üte mong te yemeipe teipu, tao ngaohupa. Wangshong, teman, üting me, incident ngai. Jeinaolan, sheshing kahtalan, iman, juwan ja ngayang iman toiyangki. Iman mangsheng 14, peiye, helipan me. Teman moilan mangshap mong menglak jingne she pei ngohyangki. Yongpu mong yemeipu hipak. Hatüo ke ngohwante, government-e, hanghe facility hiki tuli phalak yewante. Hatüo me, yakpha kokpu, üte yong mong te tak teipu. Coffin 14 angyange, teman yakpha kokpu. Hangne, that shows that we are poverty stricken society. Toipu jingne. Coffin pe wünpu khei teman. Hatüo aohe popu. Aohe popu. Church. Bumeinok hatüo te respond ne meng. Teman hanghe nyüo. Hanghe nyüopu jingne she, jateli hatüopa yaphan-e taine tampu. Aohe popu. Hangne, hatüo ke. Kahwang lingpu kahta ha. Shemeipu yaphan me ja jong jalon ngohlak jingne she, ipu me. Teman, hatüopa yaphan hangne talak. Taowa, mong te yemeipe teipu. Mi-e yejaipe, teman lan phei hatüo ngaonang. Christian ne meilan. Bumeinok kahtalan. Sha, nok manwepu mapu ngohnang. Election me, hatüo election yupu candidates te, teman yopnok yao kemlak ya teman-a. Hangne toipu jingne. Hatüowa issue. Hüyangpoi toipu jingne. Hangne toilak. Toilak, toine hangne tam. Hatüo society shape ne mengpu-a Christian message yonge effect ne mengnang. Christian message shape ne mengpu ngohnang. Naga Christian, for the last 150 years, hanghe jeng nyüowante, the worst performing state ne meng aipu hipak leipe tao, hatüo tenang. Teman hanghe nyüo. Wangja tao, youth secretary ne she ngohpu hipak me, society ja, Timothy lai me ngohpu, for the love of money is the root of all kinds of evil she. Hatüo frame lingyange peipu te, taowe iman ipu. Jenangpu. Jenaolan. Hatüo ngohnangpu. For the love of money is the root of all kinds of evil she ngohnangpu. Hüyangpoi teman-a sha-a school, nahalan admission, treatment yahlak, shemen lampe, shemen lampe jingne she, yonge shingen wongpong. Yoi yoi juwan me, yoi hipak me, teman-e ngaolak ngohnang, she hatüo iyangki. Hatüo ke iwante, prosperity, yekhao te taipeang ma she tatei. Prosperity theology ipeang ma she tatei. Hatüo ilak England, America. Ülao, ülaolan-e noi man i, Iman-o iman lam me ülam inang. Teman pa yonge toinanpu poverty stricken society kahtalan ngohnang. Tüokhei Jesu ipu, hey, yaha hongli shipeang yo. Hüyangpoi mei me wong yenangpu yei talak teman. Yaha hongli shipu, revival me spirituality jeng iye teman ngaonang. Hüyange yaha ngao jeng teman ngaonang. Hatüo kahtalan jimyange coffin sheshao me yakpha khokpu yang-o. Hatüo aohepu. Hatüo aohepu. Hüyange hatüo kahtalan ngohpu bumeinok-e, teman-e, taowe sha Dimapur bumeinok ngohnang, tao pastor ngohnang. Ta ate hipak lepe yonge disturb peinang. Noktan te, yopnok welak jingne, ülaopa ilak jingne, bumeinok jingne, shai shepu, shai shepu, shai shepu. Ha, a message ya, a message ya. Kahtoknyu shengyang te jekanlak, kahtoknyu facility jekanlak, jeng i ngao. Hüyangpoi üno, taowe lingpu toi ya, public harassment. Public harassment mo. Naga Christian. Naga Christian. Toitüohpu jingne, menyih meya tao lam jeng iyangki. Toiya yeling. Yelingpe, hangne, toitüohpu jingne, shengen üken ja me, jetolak jingne. Hatüo ngohnangpu teman moilan-o. Hatüo teman paopu yeje, system hatüo ki ngohpu. System. Naga Christian message, Naga Christian system pa hatüo ki ngohpu jingne. Teman shai ye, tikpa, shima, lotha, Angami, Naga, khongkümpu, hatüo ma message me ngohpu jingne. Taowa hatüo tainang. Interpretation. Teman interpretation. Kahwang lingpu. Hatüo kahtoknyu-a God created world. Kahwang lingpu kahtoknyu ngohnang. Kahwang hatüo kahtoknyu me, i ahngching linglak jingne she teman shonpu ngohnang. Hatüo kahtoknyu ahngching me qualify ne meng kame nakji wangdang jing iye tampu. Punga me John üpong 14 me ngohpu. Üpa nok me nyoi ma ngohnang. Yenang shipak tao numan ne ngao shepei. Ngohnangpu. Tao hatüo nyoijing tem ne ta. Tem shonang ma yeke pei sheyang ngohnang. Hatüo wangdang jing te onglak jingne she qualify ne hatüo kahtoknyu me menglak ngohnang. Tüokheiye, meya teman ngaopu. Peter te Jesu ipu, üte kenya, kennangki. Okay, okay. Hatüo kahtoknyu me nang linglak, duty ling yah yo. O, kahtoknyu me ngoiya, tao, wangdang onglak, wangdang onglak, wangdang onglak, yeje. Tüokhei, Jesu ipu-a, nang ahngching-a ütang mangke toman ongke ning she yeje, nang ahngching-a peike she i tao. Hangne hatüo kahtoknyupa üpa temi lingpu kahtoknyu yang. Wanghong lingpu kahtoknyu yang. She ngaoyangki. Ngaiwang, teman Platinum Jubilee ngohlak hatüowa 75th ngoipu. Hatüo nyoi te peilak jingne she, temante theme phapu-a, laotüoh hüyange lipu mepu yange yetüoh. Christian meilan, üjing ünok, üjeinaolan, nyanaolan. Hatüo me, aomi yenang, noksa, jeinao, nyanaolan sha ngohnang. Speaker pa, ne, yonge, iyo ine she hüke, konyopu kih-e, tate, taishangpu ngao ne she, jute ngao ne she ipe. Teman, lipu mepu yange yelak. Shepu me. Teman tailak, teman faith, teman te tinglakpu. Let us, we have to relook into our faith. Let us relook back. Let us retrospect. Teman ütinglakpu te leiya. Kahtoknyu shenge te kenpu ünu, jinang. Hatüo te ken, hatüo te jangpu ünu ngohnang. Ünu ngohlak. Hüyangpoi, hatüowa, wongpong ngohnang. Wongpong ngohnang. Kahtoknyu facility, kahtoknyu yaphan, hatüowa wongpong ngohnang. Nang jange kemlak ngohnang, nang jange linglak ngohnang. Tüokheiye, teman sha FNT yupu ngohnang. Hangne, develop ne menglak jingne, jalonlak jingne, jonge yahlak jingne. Hatüo hayim naoyonglan, mapulan, naomeilan sha ngohnang. Tao sha lai min man kei she teipu. Hüyangpoi lai man yange service yetao. Linglak toishao yetaope, mapu ngohpe te, yonge mong te yemeipe tenang. Kahtoknyu-a jong hat kan hat te taipe te yonge mong te yemeipe tenang. Hatüolan, apken te tala hanghe linglak. Hatüo kihpu juwan ja me, teman Christian message me. Hatüo jonghet lamnyu hei, khaopu lamnyu, narrow way hang broad way ngohnangpu. I interpretation-a i lam ngohnang, i lam ngohnang. Hüyangpoi, tüo hei nan-e, yok yeshangpe, üphangpa me hüke, üphangpa me already ngohyange. Tüo hei nanpu me already ngohyange. Tao hümi ngao, yange ngaopu ne yong ma, i hüke nan ne ngaopu shelak. Hüyangpoi, toipu yong me she toipupa taowe. Toipu-a ünu she tao ngaopu. Haklak wongpong she ngaope. Oklak wongpong she tao ngaope. Tüokhei, Kahwange yaha ja aoyinne ite khümyahpe. Yaha me hüyange ütingpa me khümlak wongpong. Hatüo Kahwang yaha teman-e shinglak-a Jesu Khrista mei me peipu ngohnang. Hüyange hatüo Jesu Khrista ipu-a, hey, numan-e yahapa hongli shipeang-o. Mei yekhüm me wong yenangpeang-o. Linglak jingne she mission taitüoh hüyange nyüotüoh shipu mapu ngohnangki. Hüyangpoi numan noksa pongjong, numan üyin ngohlak chingnyoi yaphen meng taipeang. Lei, Khrista ne meilan. Lepu ja me, chingshao ja, pumeinok ja. Ai, hatüo pumeinok-a revival pa yong wongnang ngohnangpu. Hüyangpoi toinanpu jingne chinga yanpu. Chingshao-a te yanpu. Yaha mepa wongnang ngohnang ja she i oklak-a. Hatüo chinge yanpu. Nyok, teman ngao me nyok, no, nyok, tüo shenyao. Shenyaopu jingne she. Chingnyoi yokpa tüo chinga ching yanpu. Hüyangpoi spirituality pa wongnang ngohnang ja she i oklak-a. Okay. Teman interpretation, teman understanding of spirituality. Kahwang te teman yoplak-a, Kahwang, ütingpa nge oklakpa yaha me yake. Teman-e ngenangpu, taowe ngoipu ken kahmük phei, she ong shepu ken me ahngpa. Teman-e ngenangpu, teman-e tenangpu, hatüopa yaphan mo, üno, she kai she further. Go further beyondness. Jesu-a penlan tepu, üjinga shejaipu te sheptüoh hu, she i shepwante nyahtüoh, hatüo ke. Teman Christian ütinglakpu, teman spirituality. Hüke leilak ne jiya. Sha ngohnangpu yejipa further leilak ne jiya she. Tao, juteih taishengpu ne she. Tao hatüo tia teman ngohnang. Sha ngohnangpu. Teman-e tenangpupa spirituality. Hatüopa me yejipa. Go further beyond. And let us awake and rise ourselves from the dead. Li ngohpu. Üpangpa yaphan me ngohpu. Hatüo mepu laolak. Hüyange ütingpa nyoi ngelak. Hatüopa nyoi te peilak jingne she teman yelakpe ngang ha-o she. Hatüo inang. Üküm ne shapu ke teman phei shojing woinyu. Ya, mea shopu ke sholak hüyangpoi. Sha teman moilan-e yoppu hipak ja yahhu tenang. Kahwang te. Kahwang. Taowa limited kahta hei ngohnang. Taowa ütinglakpu, tao ngepu, tao shingpu. Hüyange 1976 me wangyange sha te ngoi she Nagaland me toman-e jon hüm, ngao hümpu revival. Hatüo me further beyond ngoi ha shepu, nge ha shepu nyoi yengepe limited. Ükan ja me limit ne mengyange toman ngohnang ka Kahwang nange toman te jute epha. Hüyange yaha ütingpa nge oklakpa yaha yake. Hüyange, hatüo ke Taiwan üno, paopenpu ütam ngohnang ka, paopenpu ngohnang ma, nange toman ling yepa. Hatüo Kahwang-a, ask and it shall be given. Knock and the door shall be opened. Yupa yahphanang, kongpha ephanang shipu ngohnang tüokhei. Konglak hüyange yulak-a, tao me ngohpu, kahtawa Kahwang hayimlan ngohnang. Kahwang hayimlan, teman duty ngohnang tüokhei. Kahwang, taowe ngepu, taowe ngoipu, taowe shing okpu, hatüo yaphan mepu üno further beyond ngelak, yengepu ngohnang ka, nange, üte, hatüo nge oklakpa yaha me yake. Hangne, hatüo me ngohnangpu teman, na, responsible citizen japu ngohnang. Teman me, teman ching ngohnang, teman puhu nyatap ngohnang, teman noksa ngohnang, teman nokphong ngohnang, sha, teman yepu-a, reality-a teman noksa haolak ngohnang. Reality-a teman noksa haolak ngohnang. Hatüo noksa me, hümi mak ting me wangyange, hoilai, hawong me wangyange, noksa, teman pakos, sha nahalan school admission, he ülao. Sheman lape me, shangshi sha, shaoshi sha, mapu, ngohpu kahtalan ngohnang. Hatüo mepu, üno, yelakpe, i lingpu, hatüo kahtoknyu me. Ülek lek to, ja jong to, ja lon to, shepu. Hatüo, teman te rano ngohtüoh she jepu te. Have dominion. Wanglam lam ngohtüoh. Ülek lek to, ja jong to, ja lon to, hüyange. Linge ngaipu üshei tang me. Yangching tang me. Kaiwang tang me. Space me. Khongkümpu nang me. Wanglam lam pa ngohtüoh. Mi hatüo England te hei ipu-a. Hatüo America te hei ipu-a. Hatüo Russia, China, Japan te hei ipu-a. Yangching ümong-o iman-e. Kaiwangpa-o iman-e. Khongkümpu iman-e. Teman-a hango yenang. Pu yaphan me. Teman jingne she ipu yejepu-a. Teman-o Kahwang ne kahta ha jamjam yejepu-a. Ünyo, ngai nyih-o hatüo me, yelakpe, continue ne menge, ngai ya te ngoi she teman ngaolak ngohnang, tüokhei, shao teman yoplak-a, Kahwang. Taowa ngoipu ken kahmük phei sheong shepu nyoi ngohnang ka. Taowa nge okpu. Hatüo hei wangpu yang ma shing-o further üne-o eplak ngohnang ka. Nange tomante nge oklakpa spiritual eyes. Nge oklakpa yaha mük yake. Yahapa hongli shepu te meipu wong yangnang hatüowa Jesu phapu comments ngohnang. Jesu ipu. Hatüowa i pinlante, i phei close yonge. Oh, Jesu-a Kahwang ha she, shinge i phei woi ngohpu kahtalan. Pinlante ipu ngohnang. Numan-e no, yahapa yong hongli ngohnang keo. Hüyange numan mei me wong yenang-o. Mei me wong yenang-o, ne she yetan okpu shiu yang-o. Yaha hei mei me nyi tepu malik-a Kahwang ngohnang. Kahwang ling. Ja, wong yenangpe ja, wongnang ngohlak. Ne yeje, me nyi balance pu equal ngohlak. Hatüowa Kahwang purpose ngohnang. Tüokhei. Hatüo, yengoi okpu teman ngohpu ne yong ma. Kahwange tenyih, hatüo revival me linge yelak. Linge yelak. Awake and rise from the dead. Lao tüo hüyange lipu mepu yange yetüoh shepu. Yange yelakpa yaphan. Kahwange teman ep tampa. Tenyihpu hatüo revival me-a. Iyangpu kih-e. Ümeng jan hao, yop hao iya she. Hipak lepe teman hatüo yop tepu, hipak lepe teman hatüo ngao tüo. Hüyangpoi. Sha ma Kahwang te. Teman yewang yengoipu nyoi. Yewang yengoipu nyoi mepu, wanghei ngoipu nyoi. Yake. Shewang shengoipu nyoi, phalong ngohpu nang ma, nang epha. Tenyih hatüo me. KBCM me, teman yahpu-a. Local church ja she yeje, meyao teman ngaoyangke. Konyak sha, hatüo teman, teme jimpulan teman te ngohnang. Mondan ngohpulan teman te ngohnang. Konyak-a Kahwang phei mat yepaopu. Jat ngohnang. Teman hei man ong man shangpu jepa, hei man ep kümpu jepa. Wangshong. Konyak pastorlan, no. Village Council hei VDB lan nyik jemyange. Mission Command me seminar ja ngohpu hawante, Tangkhul naoya. Doctor Ajan ne ngaopu tao yepe. Hey, hatüo Burma yekhao me-o teman Konyak phei opu tüo Burma Konyak. Arunachal me-o hatüo teman Konyak meitam ngohpu Arunachal lan. Nagaland me-o hatüo teman Konyaklan. Numan Konyak, numan me ngohpu wong. Numan me ngohpu capacity, numan hatüo man tao. Numan-e yashan yalipu, wong pheipu. Numan-e yashan yalipu, shemelam phei facility ngoh shepu te. Numan-a kahtoknyu me ükempalan yang-o. She ngaopu ngao. Tüo sha ngoi te tanang. Teman-a kahtalan hüke leinang. Tüokhei, hatüo mepu eplak, shingoklakpa. Man ep küm me ngohpu ne ngoh-a, Kahwang nang ep pha she. Yao, ngao shopa ne sha tüoke, yopoi pak yao nang. Hatüo ngao me, jepyange ünyu, yelakpe ngainyu, ngayao, ngao talak. Teman molan shokono, jamshio phayo. Shüpshepa, Youngwan Üjao wangdang üyan Kahwang Opa. Nange, tomante nang shüpshe epa tam pha. Nang kenpu epa tam pha. Toman-e ngoi ha shepu kanyin, yengoipu ngohnang ka. Nge ha shepu nyoi, yengepu ngohnang ka. O Kahwang, nang tomante hatüo nge oklakpa, shing oklakpa, mük, yaha jao, toman-e shonne tam pha. Wangdang Üjao üyan Kahwang. Toman hangne, toinan ngohlak. Toman hangne, yok shang ngohlak. Toman hangne, wong yenang ngohlak. Nange tomante, wong yake. Nange tomante lam ep tam pha. Nange tomante, sheman lam helam nyu me, wo yak. O Youngwan Üjao Kahwang Opa. Nange tomante yewoi kema. Nange tomante yeshüpshe kema. Nang jat nang li. O Opa toman-a. Üphangpa yaphanne talak. Yok shangpu yaphanne talak. Toinanpu yaphanne talak. Nang lingpu kahtoknyu me. Nang lingpu kahta ha jamjam. Chingnyoipu jamjam. O Opa. Toman-a taishonpalan ngohnang. Tenyih nakshih keme wanglak jingne she kongwangpalan ngohnang. O Opa. Hatüo me. Toman sha-a tongoi she. Man kem man okpe. Man ok man shangpe. Toman ngohnang. Yaha hongli shipu te. Mei me. Wong yenang okpulan toman ngohnang. Yahapa. Toman yonge lanyik shipu te. Mei yaphan me. Toman wong mannangpu ngohnang. Noksha yaphan. Chingnyoi yaphan. Toman wong mannang ngohnang. O Üjaopa Kahwang. Hatüo nyoi. Nge oklak. Shing oklak. Ling oklakpa. Nange tomante epa tam pha. Nange tomante ütingpa. Nge shing oklakpa. Yaha. Spirituality. Ütingpa yaha. Nange tomante yake. Yok ishangpu yaphan me. Shaoshipu yaphan me. Toinanpu yaphan me. Yewang yengoipu yaphan me. Üshao yengoipu yaphan me. Hüyange yok ishang yahnante. Ngaolei sha ngaolei. Ngaolei sha ngaolei. Yoya ülam ja kao tüolak jingne she iwante. Nangte mengpalan. Nangte yoppalan. Nangte pa mengnang. Nang pheipa ngohhunang. Hüyangpoi. Toman chingnyoi teman ünang teman ngohpa. Ngaolei sha ngaolei. Ngaolei phei weipu sha. hatüo ngaiyang ngohnang. Hatüo kaiye, nang müktishiwapu nyoi, yengoi okpu ngohnang. Tüokhei, toman, yahapa yong hongli shipoi, mei me wong yenang, noksa yaphan wong yenang, chingnyoi yaphan wong yenang, chingshao yaphan wong yenang, jongmei lam ma yenang, sheman lam phe, tokphei yaphan me toman ngohnang. Hatüo mepu wanghei ngoipu juwan yaphante nange toman woipu, hatüo tao okpu, hatüo nge okpu, hatüo shing okpu revival, linge yepu revival ne nange toman linge tampha toman phei nange yelakpe ngao phao she. Tüo nyishupa service nange tomante hatüo hipak ümei pha. Nang min me toman-e hatüo juteih toi ngao share ne menglak nange pha tamte. Nangte minyongpu pha. Hatüo me nang hayimlan-e hanghepa yaphan me opa nangte yopyangki. Nange leishi hüyang shüpshe tatan ep pha she. Jesu min me yoppoi, tüolan-e shupa nang mongei yao. Amen. Kahwang moiman shi. Kahwang ngao, yo ongmeiya, khoiye nyaiye, nyüolei tampu speaker nang üyin, hüyange nang toishao, nang noksa, Kahwang yelakpe moiman-e tamshi, hüyange Kahwang toishao jingne i longhalane, Kahwange yelakpe nang üyin jonshi-o she hatüo i tamnang, hüyange ükhonge Kahwang ngao jaiye yahpu kaiye, moilan-e moiman tao kelak she, ütinglakpu monghüm me taipu hatüo i tamnang. Teya jolak jingne she teme peipu hatüo, teme ngohpu hatüo taitam sho peinang. Tüokhei teman moilan-e yoppu me jamshe teman-e yoppe sholak jingne she. Sa taitam me peli me nyanne ngohpu kih-a, toitam me yoplak ükhong she nyanne ngohpu kih-a, teman moilan ükhonge jamshe yoppe yahlak jingne she taowe yoppu ngaomük ütam hatüo ke inang. Üwangpa me taitam lüm, teya te ngoipu me taitam lüm, yo ongmeiya, lam woi tam me Kahwang shüpshe teman pei-o me taitam yo ongmeiya, hango pokonopu yenangpe hatüo yah ütampu jingne she Kahwang te minyongpu pha. Ünyo nyi shepupa me topu taitam lüm sha-a ngainappu devotional service, ünyo ngaiyapu hatüo taitam nyi-a teman phei, revival speaker kai yah-a peilak, hüyange ngainyih youthlan phei yah-a peilak-a teman phei pajei pongjei evangelist KBBB, to cluster in charge kai yah-a peilak, imi jingne she yoppha. Hüyange taitam me meitam pik-e phapulan üyin jingne she teman-e taitüoh yoppha. Ünyo lüm shepupa me teningpu revival kaiye mapu Konyak kahtalan Kahwang yeme peiye tampha she teman-e yoppha. Hüyange teman menyih me wange menyih tenyih she nokten pi te teman Kahwang ngao kiyange Kahwang ngao iye yoppe keme tüohpu hatüo noksalan taiye tüolak tüoha hüyange Konyak kahtalan taiye tüoha hüyange speaker kaiye temante hangshinne nyüowe lei tamyahpei hatüo khongkümpu-a kahtok ümei me taipu hatüo Elijah ne üpeng ülek yong meiye ngaipu hatüo ja ne menge tampha she teningpu revival me ülek ma ngaine tampha yange Kahwang yeme peipu Konyak kahtalan ma Konyak, Kahwang yeme peine tampha-o she teman-e yoppha. Ünyo peli shepupa pu jingne Kahwang te minyongpu pha teman moilan Kahwang te minyong pha moiman yuwe teman moilan jamshe yoppha. Hallelujah, hallelujah. Üyin wangdang Kahwang Üpa Jesu, nang moimanpu hipak ümei jingne she wangdang Kahwang nangte minyongpu phanang. Hüyange wangdang jao üyin Kahwang Üpa Jesu, teya te ngoiya wangdang Kahwang nange taitam lüm yong meiye shopu jingne she minyongpu phanang. Ünyo taitam me participate phapulan tüolan-e yong meiye nang müktishiwa tamme tüo taitam yong meiye shopu jingne she minyongpu phanang. Hüyange nang ngao tamme hane tampu speaker üyin Üpa nange sha te ngoiye nange pao peipu jingne she minyongpu phapoi. Hüyange wangdang jao üyin Kahwang nange tüophei jamshe Üpa Jesu, tongohpu taitam lüm jingne she teman-e taitüoh yopnang. Ngainyihpu taitam lüm peiyo speaker nyi üyin peiyo Kahwang nange phane jonya. Hüyange imi-e tamme tapu phei shenyei she nange mongpupa me nange lamwoi tampha she imi üyin jingne she ünyo jailaklan pangnyu halan teman-o yaha nasa mongshang eppu phei teman-e O Üpa nang ngao jai oklak jingne she teman-o tamme tapu me pei oklak jingne she teman yaha te-o nange toilingpu ngohkei she nangte yopnang. Hüyange wangdang jao üyin Kahwang menyih me wange KBCM nokten te nyo Konyak kahtalan pei ta ngaowe peipu Konyak nokten pi te nang ngao tamme hane yoppe keme nang min me she nang kahtalan keme peipu. Hüyange nang shaoshanpa kaiye speaker kaiye hangshinne teya te ngoiye nyo ngaiya te ngoiye hangshin Konyak kahtalan pei ta ngaowe peilak kei hatüo khongkümpu me wangdang Kahwang nange nang kahtalan yelakpa. Üli ümei, kahtok ümei me üli taipu jalin ja ne menge tampha she nangte yopnang. Üpha ne menge ta tam, hüyangpoi wangdang Kahwang. Ülek üpeng ümei ngaipu hatüo revival ja ne menge tampha. Hüyange teningpu revival phei me mapu kahtalan, woili-e yaha me shi ngohpalan, yaha me ma ngohpulan, mapu woili ngohpu Konyak kahtalan, pa nang yim me peilak jingne she, nang kahtalan phei nange ngao tampha she nangte yopnang. Hüyange wangdang Kahwang ngainyihpu topu hatüo taitam me-o, poknopu hango ngaine ta tam, hüyange taitam pete ngaipu hango ngaine ta tam. Hatüo taitam shemeipupa me sho oklak jingne she wangdang jao yin Kahwang nange lamwoi tampha she nangte yopnang. Hüyange pa taya nangte yoppu ükong wangpu kia hatüo taitam yong mei sho okpu jingne minyong phapoi. Nang üjao yaha teman phei ompu jingne she minyong phapoi. Nang üjao khümjing te nang kahtalan nyi she tüo ke, nang ngao jailak jingne she, nyo nang müktishiwa tamlak jingne she, jamshe tüo ke shepei jampu manok manok she, nang üjao yaha ja kihpu teman te nang wit waipu ngoh kaiyo she, sha teman yoi yoi nok te yane taining, wangdang Kahwang. Nang mepu moiman ya-a teman yane tampha. Kahta ja nehoi ükeang me yane ta tam pa Jesu. Nang mepu moiman yane tampha she. Teyapu taitam yong mei sho okpu jingne minyongpu pha nyo. Topu taitamlan jingne sho nangte, nang mepu wong yu-e. Ünyo wangdang Kahwang pa, yoppu ngao me khongkümpu nang shong te ya-a peiye, Nazareth Jesu min me yoppu-e tüolan ne she üpa nang monge yo. Amen. Phei ngohkei, wangyang mamshe peinang, pawo ngoi teki, nang üphei ngohkei, ülao toloi, meilakpa yenang ja, te